Ya Abdallah, ya Muslim, ya Alla kome, ya silame wallahi. توقف والله. توقف عن هذا. Sibaka ke kita wallahi. An ba ke be wara, hara ke wara kita. Ku benu ga sehene, ya ke kirana ke kabaninde, kirana ke wajunde, Alla kota su. Soron ta sanzen, soron tu wala. Ya wala. Wallahi soro ko warna wara. Anta har dala soro ko wala. Wallahi billahi ya wala. Sere sunti toki mo kari. Ho, an ga ho kelen ga Alla kutte ke. An ga wala. Wallahi an ga wala. An ga dura on ba kira anta har dala wallahi. Soro ɲi no kunna kuta ɲi na Alla kuta. Wallahi. Nga kunni ke ŋara. Kunni ko ŋara. Alla giri himiro ga ti junumu gollunŋa. Yekke mbarandangi hinunŋa. Kun junumu gollu. Kunna kuta ke na kelen gira kun junumu gollu. Kunni xalle ŋara. Kun dura baki xalle kelen ki. Ɲenga sarleti honu geli kelen ki. Alla ri heleke ŋara katu honu. Di junumu gollu sababunŋa. Ari heleke ŋara honu. Ɲancarle ŋara honu. Ka ngiri ngiri mankan, ka mankanŋe. Ha? Ka men mankanŋe, ka mun xoten mankanŋe ɲankaro yogonu do i Alla kutenŋa, kunni ke ŋara. Yogonu heleke ti jinŋa wallahi. Alla honu heleke jinŋa ma di junumu gollunŋa wallahi. Hono a hini yankara ɲan xote ŋure. An ke ntan golle ke wala. An ke mbaki ba ŋara ka wala wallahi. Kira ka wala. Wallahi, wallahi ana ahlifu alayhi. Ke sura ka wala. Ke suwa wolle. An ti dana ke golle koy, ke Alla kutte be an pay. An pay ke be kelen ki, gundo no bange ni sere gante, nga ŋara wara. An ni ko ŋari ti ke ŋa harame kasanke ni kota beri, ken ti kasanke ni. Ira ɲetu nan palama nan ti si, an ni ko ŋari a geri moxo ko ken kota. An ni ko ŋari a geri moxo ko ken kota. An ɲetu halle kasanke ni, kalle meri kar halle, kolle ni moxo kono, an ŋa yo ya Alla nta demerni. Nta ara xe walla sa. Nge diga mu ku ga ma sigi an ŋari wara. Nge diga mu ku bara ku ŋa yimme. Parce que ken haramare me gon taranya kelenki. Adi be taranu ko ko soron ka bannu kelenki, ya wajuni bange tu kelenki. Wajuni nga di illa ko rigi tare wallahi. Islam no. Ho ma to. Hukum makoni on ta ken batiya. Akhir zaman ko bagar hukum makon nen dari. Ho su ko ani Islam ni tajdidun. Ni kurma kurma ni Islam na hakiyan kan ni. Na me simani hin ku bire ke garni. Nxa, nge diga muku ko ma sigi an ŋiri wara. Nge diga muku ko ma sigi nge na kebe kamma gama sigi ŋa mi wara. Nxa, nge ran ken juntin dalla ke golle, nge ran ken juntin dalla ke tor lulla xuri, nge ran ken juntin dalla ke yadanta xuri, nge ran ken juntin dalla wallahi ke du xora xuri. Wa nge ran ken juntin dalla wallahi ke Alla kuteri. Nge ran ken o suntin dalla ke balleri. An ga balla lampi ɲanga, an palle ko na lampi ɲanga ru dunai. Nge ran ken juntin dalla keri, o ara ke wala. Kabandunu ŋa mo ra ke begeri. Kabandunu ŋa mo kanda, wajin xalu ŋa mo sanze no gollori. Nxa, Alla hare ke warne, Alla ru xanne ke warne wallahi. La ru xanne ke balla gara kona warne. Billahi duna mbire ke anyimene, lo ke anyimene kotay. La ru xanne ke dina re hadi. Marine wallahi. Alla ko ni ɲinga ke. Wallahi. وعد الله. Alla la ru xanne la ɲinga xanne. لا يخلف الله وعده. Anta soxini. Alla ɲinga nti soxini wallahi. Xa sere ke ban haramare mun kuri, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Inta tu. Inta ho tu. Nxa, يعلمون ظاهر الحياة الدنيا. Duna hinu, an ga ni ŋiri ni kenya to, an ga ni ŋiri ga wurunu dunai, an ga ni ŋiri ga gaba gaba tun ko yelu ŋulani. I ga me xatara ke dunai. Nxa التي هم في الآخرة هم غافلون. Nxa lagara kota, sama sen kota, kaburun kota, sama sen kota sike, kallem palle kibaru, sama sen kota jati bagane na fese fese. Ati mungu den ba ke ŋa, mungu ke ŋa fiyew. أصبحوا غافلين, i ɲa mungano dun koy wallahi. I ɲa mungano yi. I sama sen kota la tonni ho wonta tindey. لا إله إلا الله. لن يخلف الله وعده والله. Alla la yiru xanne ɲiganti soxini. A ga kera xawara. An pa ke bara xawara ma. An pa ke bara xawara. An pa ke be gundono bangara xawara. Ke be ganti gembe Alla an pa kamana suti bara xawara wallahi. Kabandu xannu nan kanda kita gaman kanda. Nxa, kote ko hoki ŋarni kengeni kalley. Hoki ŋarni kengeni xabru jakke. Kote ko hoki ŋarni kengeni watu gore. Kota ke hoki ŋarni kengeni lesebe gore ken gore. Ken ŋarni kotarin to kengama. Kitinan ken nkanda harsa gama kitinan cagandi. Anke harsa anke bajunga donga kande ɲa anke bajunga yi. Kabani xanu nti gonu baki moxoni. Kabani xanu nti gonu santene. Kabani xanu wara katu gonu ni halle koyene. وإذا ذكروا لا يذكرون. Angeni kabandi nangeni simani haka inta wajun simene. سواء، سواء. A ɲa moxo su yi. An ni kangu, an ni waju. Xa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Inta sanzena wallahi. Inta sanzena. إلا قليل منهم. Ma yogonu dantando bakka haramare mun kudalla ko mukhalisinto. Ku benu ga kanna kalle, i ga kanna xaburu saqe, i ga kanna sama sen kota semenga. Ku benu ga kanna ni toxo biren noxoni, hari ya salli, ya hay sumu, ya kabannen terenkana, i kenun tonni, i le semen tonni, gollu kure ke ba. Est-ce que gollu ku ɲa i do Alla no maxa, Alla dunge gollu kura ba, gollu ku ɲa ti Alla ba, i kenun te, Alla ga dunge ga da de, an ga ni a hu gaba ɲan kote kama Alla dunge ti ŋara wallahi. A wurun gillano, a saraxan bakano gundono bangen wallahi. Xara sindano dunkono wallahi. Taxa sindano dunkono, Alla n kannano dunkono. I ga kanna Alla gundono bange wallahi, i kenun tonni, i kenun tonni, semen tonni, gollunga moxo be Alla ni, Alla ni, Alla bangenga. Xa kelen ki ngedi, ngeda kenga, ngeda ken yogonu kelen ki. O ga gaba gabaru ke dunayi, gabane xanunga bakka min kulli makan, i ga baga geli dingira su wallahi. I ya kamano kabandindi, no kenundi, no xaxandi, no baga bagandi. Na Alla fin kora ken wuro, xa silamu no ngiri ngiri ga soyini. Tastahzi'un, a ga soyiniya. Sama sen kota ngani ngiri gana ti Alla jonni kenun to. I na ti ya lo jura mura Alla maxa. Kalleri wakati na ti ya lo jura mura Alla maxa. Kalleri bire na ti ya lo jura mura Alla maxa. لا تعتذروا والله. A ga nta lo jura kitana lenki boy. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. A ga hisiringa la ga kafiro ga lemana ka gum palle, a ga wajunden palle. لا تعتذروا، لا تعتذروا والله. قد كفرتم بعد إيمانكم، بعد نصحكم ووعظكم. A ga kabanden palle, a ga kun palle, a ga kunnari, a ga kunnari jirgi muri, a ga kunnari lo jura muri, a ga kunnari sigina lagara xose, a ga kunnari na shakko ɲa kati Allah subhanahu wa ta'ala, a ga kunnari na sage mura lama, a ga kunnari na nata, a ga kunnari na nimisi, a ga kunna ke nimisi mo hona, nimisi dunari sara ɲonkinga bakandi, nimisi dunari saro ɲonkinga baka heteni, nimisi dunari saro kalemre kagari. Nimisi dunari sara nga sa xaburu noxoni. Nimisi dunari sara nga tele kiyaman kota baranga. Wallahi a ga yari ngen kiya kona ma ngen kiya kona wallahi. Waju di digan kanu ko i ga na ri terinkan na kabana nan keniya. Nga kunga man kenu ni ga man sanse. Nga an ga kebe a walle. Wallahi sere su ga ho kelen ka so walle. An na duro tana ni Alla killen kama. Duro tana ni kabanu kama. Duro tana ni killen kama killi sere ala sirat mustaqim. Killi tolonde kama wa illa. Wa illa wallahi, an ga kebe a walle. Kabanu kanu ku ga man sanse, i ga man baga kamma, i ga man paraxu, nan kenundi, nan tubini. Nka, wallahi, ho ho an ga ke duna nga sura kawan. Kalle ki goni warni, bantambeli, xawul ke saqin qarni, wallahi saqe warni, xeman kota sikin qawarni. Ona kiya ko de, ona kiya. Ay gono kelenki, anti no durun tariya. Ay gono kelenki, anti no kallen tariya. Ay gono kelenki, inte simenen tiri manan tigaru ke duna gi tanun pili kama. An ga ma tu ti kabandu nunga, an ga ma tu ti kabandi xanunga, kunga man kenundi nan sanse, an ga ma kunterinka. Nga an ga kebe an ga raqe walla koy. An ni kongeri halamene kasangen, an ni kongeri ga so xabru ti mo kono. Ayi. Hari wati xore ngana hibera kota be, wati xore ngana daga ngana ngana ga kulun kulun na mena duna mbiren pamu kite. Duna logo, duna logo nya on kane kalle mele kan dar duna logo. Wati xore ngana duna logo. Wallahi. Xa duro xoto, an ga kebe an na raqe wara. An na duro xoto kebe gani na hanga nda kummene. Ken payda. Nga illa, an ga na dura ko Alla jonga kummene, an ga na dura xabru noxondi. Wallahi an ka an bone. An bone, an perdi, an taxen xose, an jikken xose, wa an perdi, an toxe ŋeri, an wingile wallahi, an cigi, sama siyen xota wallahi, ho wa ŋe ngana dun xa meñiriya. Ara kan walla de, a ga sigona, on kenu, ona kaban dun terinka, lotto toruma. A ga sigiya de wallahi. A ga na ɲa yemu ɲa gelle kumenu maxan kutu, Alla kuma su, Alla gelle kumenu maxan kutu fi surati Furqan. A ti yemu ɲani, والذين إذا ذكروا, an ga na i kun pakla ɲa, xa na ŋini kaban, na ŋini waju. بآيات الله, ti Alla kabagunta hindu, a keninta hinunga, wallahi. لم يخروا عليها صما وعميانا. Komo sunan kun ware, i kunto kuti lungunu ko an ga na lampinke ra rono wa, wa i ga gollinte ga koy. I ga na terengene gollinte wallahi. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. An doro Alla diga, a diga xannendi. I ga na kabandi xanu mugu. I ni terengena, wa i na le tokindi batenga. Maxa tokiro kabandi xanu ku batenga, do kasa wala ne koy, ti Alla xanu ku, Alla diga ngwara ku. An ga ma xanu, an ga ma ken xanu, خلاص. هذا لا يضر، والله. ما المانع؟ Kasa wala ne fo kunna na xanuwa. Ken pew. Kasa wala ne fo kunna xoniya. Ken pe di basa xoni ke. Nga maxa dunga Alla ken xondore. Wa maxa dunga xonna xunga jonka ti Alla. Nga maxa dunga nga Alla bisana, kebe ga kamana ngangu ne ya ti Alla. Anti ga on sere, maxa ken ga jare, maxa ken xoni. Ken ga xonna o keranga jan ken kati Alla. Alla ga xonna xunga na jonka nga. Alla ge janga na jonka nga. A ge janga na xonna xunta ni men wallahi. Xa seberi. Xa maxa Alla dinan gaja, dinan kirnano gaja wallahi. Xa kina ga yonkinu nga wallahi. Xa kina ga yonkinu nga wallahi. Xa digan xanun terinka xan to kitiya keni moyinun ta kuma cen wallahi. I na to kita mo senga. Wa allati أولئك الذين هداهم الله, Alla ni kunya kanda. Kande mun kunye. وأولئك هم أولو الألباب. Haqli suru dungon kunye. اللهم اجعلنا منهم, Alla ko ya. Allahu kahiya. Ga sere be lenki torunga lungu. A ga mungu. Anta mulina trinkande yime deberi. Kabani xanu ngane kate a bali ari halle koyni. Anke Makka sawre ni xori de. Anni Alla digan xanu ɲoxoni. Anta sene ti yonki lunga Alla galle kya ko kuɲoxtu. Idan mal mushkila. Problème xan mina xay. Problème ni mina ki kabani xanari. Problème ni mina. Sere tana kabani xane be ga katen anke kabani xanu ɲoxono mana. Keti Alla, keti Alla. Ke su wa mana. Alla ke ni baane. Wona Alla ga lugu su to maxa différence ro mina. Ayna tamyiz baynahuma. Hatan pacini mina ro mina. A ga na senti aqida, ke senti aqida. A su baane. Ke ga na senti bidan kilunga, ga senti sanko kilunga, ke senti kande kilunga. Yo kande gumen kilunga, tu maxa be ro sanke matenga. Nga keti kande. Anke nga ken ko duruma. Ke baane di sanko. Andi kenya xanna. Ani hatan pance de do mena wallahi. Nga maxa dunya nga Alla ken konni de. Maxa dunya. An ga tanga Alla ga jagana wallahi. Dina nga ngundano kati Allah subhanahu wa ta'ala. Serente ismo nya kote nga ma iba gangulu ke Alla. Wa man ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila saliha. Konu be sukuma nya kote nga ma. Dina nga ngundano ti Alla. Goli sirnya nga konu be sukuma nya kote nga ma. Ha? Konu be sukuma. Sere be wa xiri kati kani nga na xiri kati kiyama ko ta sike na xiri kati islam ko na xiri kati yani kise nga na xiri kati khairi nga. Siran ɲa xote nga ma hebe be sukuma kelengi. Nga yogo ni kunya contrôle ni me kape ga kunya contrôle, kapa ga kunya contrôle. Sonno men bay kelengi ga bexi, sonno men bay kelengi ga kawa. Qasat qulubuhum, sonno mun ka wallahi. Wa hum la yarji'un wa la yasma'un. Inta mugundini wa inti sagane. Wallahi. Wa ta kuma ce bure wallahi. Maxa nkutu bure. Xa duŋe de, wallahi, a xa duŋe, a xa na kaban ku terenka, sara xa saka karanga ma, wallahi. Ke kara wa mutini kota, wallahi. Axi ma, ke kara mutini kota, wallahi. An ga ma duŋa wala ti kabandi xannu kuyi. Nga kota dun tanga wala jawa bile Alla ga jotini kumben kota, kalle me ga ɲongi bagari kota, ken kota an ga wala de. An ga wala ken kota, fera tanda semben tanda. Illa billahi, maganta Allah subhanahu wa ta'ala. ذا الجلال والإكرام، حي لا يموت. اتقوا الله، كان الله سبحانه وتعالى، واعملوا، أغان قولي والله. وتجنبوا عن المعاصي والله. قال تبك ألم كتنا والله. وسيدك توقفوا. أغانا هي أغانا نشيكي والله، أغانا ألم كتنا والله. أغانا هي أغانا نشيكي أغانا كبانو ترينكا. أغانا هي أغانا نشيكي أغانا نتوبي. خر سرون قانون تيجر الله كغانا، خر سرون قانون كمان أغانا كاتي الله. Xama kun xoni, a ga soro xoni kelenke hara ganti ŋertetu. A ga soro xoni kelenke a ganti jamu, a ganti toxotu. A ga bara soro kelenke, a ga soro ma taxo be kamma. Soro wan xoni kelenke a xitandi nande mandenga, na to andi ma mengeri wallahi, tan tun tan jamu. Nan xoni ko, iran xoni ti Allah wallahi. Anke ma Allah gan kasona Allah garan ken xoni. Gajange nan ko na Allah. والله من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، أعلنته بالحرب. Anke da Allah ni be ke gajangari. Ha. A ken ka gajaŋe ta ɲimene de. An ta ɲimene. A ken gajaŋe ta ɲimene wallahi. An ti kalla. A ga ni ben kuma an ti kalla. Sere su an ta ben kerne wallahi. Ka salamun harbi wona hay wonci kita wona hinu biren pam. Ka sigi. Ka sigi kita ho ga hibi ara kawra. An ga kebe a ɲa Allah bingare. Ken ɲa ra ke maxa wore de. Allah bi ke bange. Maxa kella kawra de. Hinu kuli gari kenye. Maxa dunya nga bakka moloko moloko ke dunari an ta num pili kama. An ga bakka dunari moloko moloko an ga ranyo kintu toxo. Ho gani merna maxa duna an dura ko. Moloko moloko an ko no ni maxa dunya nga bakka fiyo magani an ga Allah garanti kat kebe an do ken bogu. An do ken kinya Allah. Nga an ga ra bogu dunari ko ta sunna kinya Allah ndo Allah kibaru malaka. Billahi an qabru lixi wa an qabru mo. Wa an duran birenya qawwa. An be gara ma ho na nga wallahi. An di ko ngara ga bakka dunari, a ga saka, a ga yitini, ka sanke di, yeri harama, na gorna kinale. Merin ka hoy, men de gare. Har dogo man tani nan go men ken kota wallahi. Sigari yo kuku meru ga ɲan ma dunari, an na su toxo. Ku soro duna garan koro nanti kumbeni, nan, an ɲan kadi kun kore ke, nan ɲan kadi ke kumbille meri, na ɲin juro man kamma, ku soro ga bakka kote bane bane. Be sera Allah junga, be sun kati Allah ko darinto. Xara xara ke wara sara ga kiɲana Allah. Maxa duŋe, maxa duŋe, an ga kebe kamma ga ntali ŋa la, an do ke ŋa kina lay. Maxa duŋe. Wa sere su duron ta ba ke hayatu no ke biren wala hadi haya. Sere su duron ta ba ke wala sere su ka ba ke dunan ko an ho ba ka. An ga na gol sere ŋa na idan khalas lillahi alhamdu. An do ken boto, an do ken cakule men na kiɲa Allah yi. Hibe lenga golli burnya ŋa na khalas. Fala yalumanna illa nafsahu. Du dagindani ko ken ko tanke. An da n cakille mbure ke, an da bakka cakku bure ke be ga maxa ngir golli bure ke ran goni. Maxa n cenugu be ran goni. Nami ma ko ke be ran goni. An ŋeri karame ra ko ke be ran goni. An ŋeri dina ke ko say ko ke be ɲan goni. An ŋa baraka ban ku terenga, an ŋera mbire ɲa so terenke do marona mpirne. An ŋera mbire ɲa Allah kute ɲa gundono bange jeni, an ŋera mbire ɲa na hiriba ɲa ga. An ŋera mbire ɲa na soron koni gundono bange, an ŋera mbire na soron korto. Ke cakku le mani ke hada tebu golli bure ɲa an da gara kiɲa Allah. An ke ŋera ga kota ba ŋa na so xarno an tina ma kiɲi. Ke me an kaniya. An ke ɲime balle, an ŋera duɲa xaburundi. An ke na tana, na duɲa ko an ke ni golsini ŋa ɲa na toxa. Khalas, hada garantu ya bange. A hama ko waxallay. Nka be su yi de garantu. Sere su ga moxo kelen kan, tanga de garantu ko be kelen. Ko su de garantu. An ga kebe kamma. An ŋa tu wallahi, har sere ga nta tu. An ga kebe kama lenki, Alla wo tu. Sere su ga ni digarantu ke lenki, ho, nta ga nan da, an digaran pay. An ŋa xawra no be ke lenki. Kille ŋu inte koy. Kure ɲa ni be su kane ke lenki, wallahi, bidanta su kane. Kure ɲa ni be su kane ke lenki. Kande mpay, ha killu mpay. Sanko mpay, ha killu mpay. Mais ikhtiyar ɲa ke idan, ماذا تنتظر؟ باطل والله. Girana nki kitan nan jo, killu mpay ke ŋuɲo. Killun tamyiz, i hatan pay wallahi. أين الخلل في الطرق؟ Ɲaxame ni killun xan minna xa, ɲaxame su do killun, silamun killen pay, kahiron killen pay, kallen killen pay, sangun killen pay, arjanna killen pay, jahannama killen pay. إذا أين الخلل في الطرق؟ يعني ɲaxame ni minna xa killun xani. إلا أنك فقط أن تبادر فقط. تسرع. An gila nan jo kita na killun pay saro, قبل فوات الأوان, saro hinu birengar wallahi. Waxati do ku warni, inta dalana. Anna sutura ni wara ko manta, ken kitab ke ma suna. Wa kitana hime kina kan kulla koy. Yan dina ken kan, nana sutura kan den kino raga. Wana saw kun gula, wana khata kun gula me. هذا ما لازم إرسال إليكم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.